gerðu það? Þú mátt ekki stoppa. Nei, nei. Bara bjór. Bara bjór. Já, ég er líka. Þú verður, það er tíð, sem verður tíð taka í. Nei. Þú verður ekki tíð að næska. Þú verður ekki tíð. Þú verður hérna kappan sem er með, hérna, með tíð. Tíð stórum? Tíð. Já, já. Jésu, þú ert hans og bjóða tíð. Nei, nei, Hei, hún var með bjórgla stúr, þannig að þetta er alveg bjórgla. Ok, ok. Okay, mæsta bróminu í því. Er þetta gott? Nei, enga veginn, sko.